Bleser yw cyhoeddi mae Prif Lenor Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Owain Williams o Gylch Bro Aled Rhanbarth Conwy. Gadewch i ni adnabod camp Owain drwy ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Owain Gobaith Cymru. Owain Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Gai dy wahodd di eistedd. Diolch yn fawr iawn, Owain. Mab fferm Ceiau Bedw o ardal Fetws yn Rhos ger Abergele yw Owain. Derbyniodd ei addysg gynradd yn ysgol Fetws yn Rhos ac yna yn ysgol y Creuddyn yn Llandudno. Wedyn mynd i astudio meddygaeth ym Mhrifysgol Caerdydd gan astudio canran o'r ardd drwy'r Gymraeg. Ar hyn o bryd, mae'n gweithio yn ysbyty Brenhinol Morgannwg fel meddyg iau. Mae'n byw yng Nghaerdydd ac yn mwynhau chwarae pêl-drod 5 bob ochr gyda'i gydweithwyr bob wythnos ac yn ceisio teithio unrhyw gyfle posib. Roedd yn awyddus i ysgrifennu stori y gall nifer o bobl uniaethu â hi drwy gyfleu darlun newidiol a bregus heneiddio. Mae hyn yn rhywbeth mae Owain yn ei weld yn ddyddiol yn y gwaith a hefyd o fewn ei deulu. Mae'n gwbl ddiolchgar i'w ffrindiau a'i deulu arbennig am ei cefnogaeth ddiflino, yn enwedig i fam, ei dad, ac Elliw ac Aled. Mae'n hynod ddiolchgar i'w athrawon Cymraeg ar hyd y blynyddau, gan gynnwys Mrs Ellen Owen, Mrs Sioned James Bevan, a Mrs Sian Mair Williams. A sgwrs gyda Mrs Fion Gwen Williams y llynedd am ysgrifennu creadigol o ddysbardun i'r cyfan. Dyma y tro cynta i Owain i gystadlu ar gyfer Coron yr Urdd, a drychwch le mae'n eistedd heddi. Ond nid y tro ola gobeithio, a wy'n credu bod Owain wedi dod a'i fan clwb gydag e i lan ymddyfru heddi.